Tutan Pathian nih lam a kan hruai i nanmah hmangin ka kan phak bal lomi, kan hmuh bal lomi fanu le fapa nan sinah Pathian bia ruangah i tonnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a si. Kan lung ai lawm tuk kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika i Macau i ummi Macau nan ti maw Macau nan ti maw zei khawm va si seh law khuamin kha anmah data khan pawl i an auh ning kha dawi khi a hau. Tahchunhnak ah US ka chim si cun Illinois ti khi si. Illinois ah khin S ai tel. Illinois ah khan S ai tel i maka kha tanpi ngai khin Illinois an ti si maka kha a rak si hoi lo maka S kha rak ṭhe ding si hoi lo. Mah cun anih nih cun Chicago kan ti. Anih nih cun Mirang nih cun Chicago an ti hoi. Kan i Chicago kan timi kha Mirang nih khan an thei hoi lo. Khua min tete kha a rak har ngai in anih khua zong hi Macau nan ti maw Macau nan ti maw ka zumhnak ah hin Macau tinak nan Macau ti si rua te ka ruah ka ruahnak ka van chim bia ka si. Tutan khuazei ram dah si tiah kan hawile nin kan ti. Taluk ram si kan van ti hna cun Taluk ram i thawngṭha va chim cu zei holh in dah na chim lai? Mirang holh maw na hman lai? Si Mirang holh si lai lo, kanmah Lai holh te si lai ka ti hna. Laimi man um an ti an khuaruah kha tuk. Kan nih khan nungak le tlangval ṭha ṭha hi minung 300 400 an um i cu sinah cun Pathian bia kan va chim lai kan ti. An kan hngar taktak i lam nai te si ṭung nain kan phak bal lomi a theih hmanh kha kan i Hakha lei hoi hna nih cun Macau cu kan theih tuk lomi khua khi si. Kan vun in phak hna tikah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia tawite vun chim ka duhmi si. I ca kan i kuat ah khan hite hi Facebook an rak ka kuat hi hika kan president pa zong siseh la secretary zong siseh la hika singer pawl hi ka vun hmuh hna mak tuk ka ti. Hi ka vun khi physical ti a taktak kan vun i ton ah khan ho ka dah singa ti kha tuai kha kan vun i hak nawn. Tuai kha keimah tu kha cu ka fiang ko i keimah tu kha cu ka fiang ko i a dang kan singer ko kha ho dah singa ti kha ka vun ti hei si ma hi ka tong rih lo kong te khan ka ton rih lo te ka ruahmi ka cu na chim lai lo. Ka ton tuk cang ka ka ton rih ṭung lo ka ti. Na ton tuk cang kha te khan kan president pa nih khan a ka si ke. Ai hi ka hawile zong ka van bia hna i an lawm tuk Bawi Khrih ruang a si zeidang ruang ah si loin a bia ruang ah si kan innchung khar hi Pathian hi kan zumh ti hi kan siang sasai ti lo. Pathian kan zumh ti cu tahchunhnak ka chim ahcun ti hi ka zum lo ti hi ka zum lo ti cu si lo nain ti hi ka zum zum lo tiah ka ruat ti lo. A ruang cun zumh ti kong ahcun zumhnak kha ka lonh cang i ti kong ahcun ti hi a zumh in ka zum lo, a hman in ka hman. Cu bantuk cun Pathian hi ka zumh ti awk khan ka siang deuh ti lo khi Pathian ka zumh ti kha cu khi zei kan ti lai khi basic a che khan tuk ah khan ka ruah i kan i chungkhar in Pathian hi a zumh i zumh si loin a hman in kan hman, a cit in kan i cit, a ei in kan ei, a din in kan din i kan zeizong vialte si. Tutan i kai kan rak phak zong hi amah Pathian bia ruangah le amah ruangah si kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kei hna hi phungchim thiammi zong ka si lo ka khuaruah ngai. Vawleicung evangelist phungchim a thiam lomi ka zoh tik hna hin a thiam lo bik pawl ah hin kai chia keimah le keimah zong kai chia cun kei cu Bible ca zong hi tam tuk a relmi ka si lo. Cun hawi bantuk zong khin rawl a ul i ani cun ni 20 te hna rawl an ul ni 20 te hna rawl Pathian nih a hman hna nak ding hi a ruang hi a rak tam tuk. Kei cu Bible zong a rel tukmi ka si lo, thla zong a cam tukmi ka si lo, yuyu a um sawsawh mi sawsawh khi ka si. E zeitindah Pathian nih hin khua va ruah hnga ma ti hin khuazei maw khuazei maw tete in phungchim ding ah hin lam a ka sial piak hnga ti ka ruah tikah ka khuaruahhar i a phi cu a vel lawnglawng si ti kha ka fiang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cawnnak zong kei zei thiammi ka si lo cun hngalhnak zong ah zeihmanh te cauk a relmi zong ka si lo, thlacam zong ka si lo, Bible zong tampi a hngalmi ka si lo. Cun keimah ka ngakchia te mi holh aa ka si. Mi holh aa bak ka si. Ka nu nih hin ka nu le ka pa nih hin fa pahleihnih a kan ngeih i culak chungah cun pa pathum kan si. Keimah pasarihnak ka si. Nu paruk kan si i keimah pasarihnak ka si. I ka pa hi pastor a si tikah ka pa nih hin Pathian rian ṭuan ding bak khan ka ngakchiat tein thla rak camh chihmi le rak chimh chih pengmi ka si. I ka ngakchiat te khan pastor ṭuan ding thlarau le thinlung kha cu ka ngei nain pianthar timi kha pakhat hmanh ka thei lo. I ka nu nih rak ka ti tawnmi cu nang cu na holh aa tuk, hngerhlei nan thei ma thei lo maw? Lai lei buti an chumh i kan nu le nih vok rawl an chumh i ruafung i ti an cawhnak hngerhlei can bik hi. Mah khi Lai lei kan nu le kan pa cu fim hna lah kaw a bia kan van chim a a a kan ti kan keng tuk ah ṭha ti si. I kan nu le kan pa nih khan te khan kan um i bia kan chim i a caan caan a a kan ti kha makhan hngerhlei khan phok te keng tuk si makhan holh aa kha a piat ti kha si. Nu le pa rak fim lo ṭheo holh aa si keng i tuk lengmang si. Ka nu nih a rak ka timi cu nang hi cu Pathian rian ṭuan phun na si lo na u tu hi keimah vun ka chang tu ka u deuh hi tlawmpal te aw ṭha deuh zong ka si cun a lei zong kha ṭha na u tu nih Pathian rian ṭuan te seh tiah a rak ka timi ka si. Sinain Pathian rian ṭuan ning cu a Pathian cu zeitikhin dik a mithim ning le a khuakhan ning kha phun dangpi a si caah keimah tu hi Pathian rian ṭuan ah kong cang i Pathian rian kun ṭuan tikah manh lo tein Bible sianginn hi 1998 ah khan ka dih Kalaram ah MTH ka va dih i 1998 cu nanih hna cu kan a chuak rih lomi tampi nan um lai i Bible siang ka chuah ah hin a chuak ka maw kum hnih maw kum thum maw ti bantuk a cang deuhmi a cheu cu a chuak lomi zong nan um lai. 1998 ah khan Kalaram ah Bible siang ka va dih i oh sorry 1998 si ko 1998 si ko e cu ahcun Bible siang ka va dih ka hung tlun le cang ka tin Pathian nih a bia chimnak crusade le khualtlawnnak tete lam a ka hruai nihin ni tiang hi Pathian nih lam hei ka hruai ve khi si. Ka khuaruahhar kei lei hin cun chim awk zeihmanh ka ngei lo. Chim awk pakhat te ka ngeihmi cu Bawipa nih rian kan ṭuan khawhnak hi vel a kan ngeih ca si ti lawnglawng hi tuzaan ah hin chim awk ka vun ngeihmi le tette vun khan ka duhmi a si. Kan i lawmh tikah kan mitthli hi a vung chuak hnik ṭheo i mitthli a chuah hnik tikah hin a poimi cu a tangpa nih hin a hun zulh ve hika lei nih hin maw hika chuah hi cu a sinpi ko nain a tang nih vun zulh ah khan cun phungchim awk kha ṭha ti lo a zoh zong khi chia cun nanmah ca zong khan siarem ti lo kanmah zong khan biachim ko kan van i hnit zong ah khan a chuak peng a chuak peng mah kha phungchim i mitthli tlak a ṭhat lo deuhnak pakhat te cu si voikhat cu ka chim tawn ṭheo i America ah US ah thawngṭha ka chim i ka tlangtar kha a sinner saved by grace ti ka chim i zei a si tiah cun misual khamhnak kan co hi a vel thawng a si ti kha ka chim i a sinner saved by grace ti cu a tlangtar kha a ṭha tuk misual khamh kan si cu a vel thawng a si ti kha ka chim tikah khan tha tampi ka la i a topic ka chim hmanh ah khan ka nun kha tam tuk khan a ka tong cang. An mipi thazaang an lak le lak lo kha cu vun chia ta lo keimah ka thazaang tampi ka la i cu tikah ka mitthli kha tla kai lawmh tuk nak khan ka hnak nih khan a pun to pulpit phen ah khan ṭhu kai a zual chinchin zual chin ka phungchim a kal saling bak ah khan ka ngol he kan hawinu pakhat nih a cumpi tuk rua ti khan a rak ka ruah i a tang khan cumpi si America cumpi si a pi taktak mi kha ei sapa na cumpi tuk keimah rak ka zoh a cumpi phun zong ka si lo cu khi cum atu zong cumpi a mok rel lai cu bo mah tikah Zan hnih chung bak ah ka hmeh ciammam i cuticun phungchim tikah mitthli le mitthli cu a ṭha ko nain a tang nih a vun zulh ah a vung kal thiam tawn lo. Kan i lawm tuk ti kha tuzan ah a zan hmasa bik kan i ton si tikah tette vun khan ka duhmi si. Cun hika ka ṭhut lio ah khan khua ka ruahmi cu ngakchia tete lawng te nan si. Upa deuh cu hika hin kan president pa Van Van pa ti dah lomi cu khoi maw 30 a luanh dingmi hi minung tlawmte lawng an si. Cuti kha cu 20 tang deuh khan an si. Nan nu le nan pa nih hin hiti nanmah te lawng nan umnak i Pathian nan thangṭhat i in hmu hna selaw an i lawm tuk hnga aw ti khi ka van ruah ah khin keimah zong kai lawm ngai. Iangawng cu ramdang nan kal tikah hin nan nu le nan pa nih hin Kawl holh ka chim si ahcun khi e ka fanu ramdang va kalmi hi khuasual va tuah cang ko lai. Anmah dang tein khuan va sak tikah e zeitik khin dah khuan va sak hnga? Ramdang pa he zeitin nan va um hnga? Kanmah Laimi le Laimi pa he zeitin nan um hnga? Ti phun khin nu le pa nih hin retheihnak le lungretheihnak sernak nganpi kan an ngei hna. Sinain nannih kha nan rak phan i pumh nan hei fel khawh ning atu suimilam pahra le cheu si zantim pahra le cheu cu ahcun pumhnak an thawk cu a si. I ka kan president pa nih caan a vun ca vun ka kuat i zan pumh pakua le cheu PM 9:30 PM tiah ti suimilam pakua le cheu PM a timi hi na si lo maka ui maw khua mui kho hnga lo a si lo si le a thoknak kha ṭial lo i a donghnak kan nu he khan study kha kan tuah lengmang kan thei kho lo te ma khan hihi ka rak chawnh i zeitik ka dah pakua le cheu nan timi hi zei pakua le cheu de si a donghnak kan vun rat tikah khan kan lung a vung fiang atu pakua le cheu nan hung phan i chun tlak le nan tuan dih hnuah kan vai pum le va si kaw Khuimaw 11 Pathian nih lam a kan hruai sin 11 tal kha cu vun lonh deuh va khau pahra le cheu si tikah cutiang cu nan va ṭhu nga nan va ṭi nga nan hmai nan va i phiang nga nan kut nan Facebook kha nan hei zoh ta Messenger khan mi kip kha nan hei hotel nih hi an ti kha ma nan va zoh ding kha rua tikah nan fel cu pinah kan president pa vun halmi cu missionary kan thlah ti hna kha vun chim te ko a si ngai tak nan nu le nan pa nih hin hiti Pathian lei nan i pumpek hi rak in hmu ve hna sawh nan nuam tuk ko ti hi ka ruat i kan lawmh hna nan kong ah Pathian ka thangṭhat ti kha tawite lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. E kan nu zong lunglawmhnak chim tampi duh lai nain zan a si caah thaizing lei hna khan lunglawmhnak a biachimnak hna kha caan a vun tin khawh si le a vun chim ve te lai. Cu vial cu kan i hawikomhnak vun selaw Pathian bia chungah kan lut lai. Bible ca i kenmi nan um sual a si siah cun silo sile phone zongah khan nan ngei ko hna lai. Nan Bible le nan phone phone i ummi hi tah Bible ti awk a ṭha ko hnga lo maw ti kha ka ruat i Bible ti cu Greek holh a si cauk tinak a si tikah khan na phone chung i cauk ti kha asinain van i theithiam ko hna usih law kei chim duhmi cu Bible ti cu cathiang ai ṭialnak paoh kha van si ko selaw Luke dal 12nak kha kau dingah kan sawm hna. Luke dal 12nak chung kha si lai. Luke dal 12nak caang khatnak in caang 30 le caang linak tiang si lai. Ka rel si ahcun a caang kha sau tuk tikah tahchunhnak he zatlang a chung khan tampi um i vun rel awk kha ṭha deuh lai lo ti ka zumh i rel lo khan a tlang ka tar phut lai i tuzaan cu kan i hawikomhnak zaan a hmasa bik ti si tikah zei kan ti lai a sau zong a sau lo kho men cun a sau tuk sual zong a si sile a si a herh tuk ti phun khan nan ka ruah lai i a sau lo deuh ding cun Pathian bia zan khatnak hrawmh dingah saduhthahnak ka ngei. Tuzaan i a tlangpi topic i tar ka duhmi cu three principle in lives for success ti hi nan sinah tar ka duhmi si. Three principle in life for success. Silo sile three important key for success in life. Kan nun chung kan bawa ah hin kan awngmin khawh nakhnga ding ca a biapi bakmi tawhfung pathum ti khi nan sinah tanta ka duhmi a si. Zeiruang dah maw cucu a bawa i awngminnak kan ngeih khawh nakhnga ding ca a biapi tukmi tawhfung pathum cu hrawmh kan duh hna le cun mino lawng te nan si tikah kai nuam kho taktak si. Hi nanmah bantuk i van no ṭhan hi ka duh taktak. Asinain nanmah bantuk khan no duh zongah khan kannih cu kan no kho ti lo i kannih cu sau bik kan vun in atu nu hin sau bik ka vun in si le kum 20 le kum 30 tiang lawng ka nung lai. Tunu kum 30 pin nun ka cu lung a si kho ti lo. Christmas in ka chim si cun Christmas voi 30 lawng ka hmang cang lai. Christmas voi 30 ka hman si ahcun kum 80 le kum nga ka si lai. Kum 80 le kum nga nun kha cu Bible kum kha a tling cang. Asinain nannih cu Christmas kha kum 40 a hmangmi zong nan um lai, kum 60 a hmangmi zong nan um lai. Saupi a hmang rih ding khin an si. Pathian nih tartlung tiang nunnak an pek sual hna a si siah cun sinain cu zong ah cun keimah hlan zongah van kai khawh nan si ṭhiamṭhiam. Mino tete zong nunnak Bawipa nih an lak hna si ahcun Bawipa kut kha si hnga. Sinain minung lei biachim in Pathian nih zatlang pin kumkhua kan chiahpiak ning kan chim si ahcun kannih cu caan tawite a tang a nung ding lawng kan si cang. Nannih cu saupi a nung ding nan si tikah nan bo ah hin awngmin hmuh hi a biapi tuk caah three important keys for success in life. Na bo ah chungah hin awngmin hmuh ngei na duh ve si cun mah tawhfung pathum te hi zeitik hmanh ah na philh lai lo. Mah pathum te hi laksawng bak ah tuzan kan hawikomhnak tal ah khan laksawng senh kan duh hna i a lakar i ka chimmi tete kha nan philh zong ah poi lo. Mah kha thil pathum te kha na zal ah khan i chiah law mah cu na zal ah na i chiah i mah cu tawk pathum te na va bak a si si ahcun na bu ah hin na awng min bak lai ti kha Pathian bia ning in hrawmh kan duhmi hna si. Boah awngmin successful person timi mi a awngmin mi si hi vawlei ah hin a biapi cemmi si rua tiah ka ruah. Lai lei kan um lio ahcun kan mui hawi a bang lo si ahcun na mui kha zawng te he nei lo hei ti bantuk, na mit te kha aa chom na lo e ti bantuk, na lu te hi e ti bantuk kha Laimi cu kan ṭhancho lo tikah kanmah le kanmah kha soi kan hmang. Kan nu le kan pa hrim nih soi an hmang. An ngan deuh si le an soi hna, an fat si le an soi hna, an san tuk si le an soi hna, an niam si ah Laimi cu ai soi phun kan si. Minung khi kan tabawl paoh lo caah khan si. Atu ramdang nan phak cun nan mit hmuh ning kha kau deuh cang lai. Nihin chun zong kan va tikah mi hme tete zong tampi an um ko. Mi ngan pipi zong tampi an um ko. Cun kan mit i ai dawh kan timi zong khan um ko. Ai dawh lem lomi zong khan um ko. Sinain mi dawh dawh lo hmet ngan le nah le ngo ti zong hi bu ah hin a rak biapit ko hi nan theih chin lengmang rua te ko. Rak hmet zong a poi lo, rak ngan tuk zong a poi lo, rak ngan zong a biapi bik lo, thau zong a biapi bik lo, der a zeihmanh a rak biapi bik lo. A rak biapi bikmi cu zei si te cun zeidah ka tuah i ka tuahmi cung awngmin hmu ka ngei ma ngei lo ti hi a rak biapi bak mi si. Zei rian ka ṭuan ti zong hi Laimi nih cun kan uar tuk i Laimi cu title ai thihpi mi kan si. Title ti cu nan theih ko lai na te ka zumh i atu lai kha kan chairman pa nih doctor a vun ka ti sual i ka kalnak kip ah hin doctor an ka ti. Malay le bang na le cun Chomia sa khan taktak i Doctor Hoi Cung Tum tian ti DR tian rak tial i kei cu DR nan ka ti mi a hmaan ko ee ka ti. Kei cu heavenly driver ka si ee ka ti. Van i van i nan kai khawh nakhnga ding caah van kai a duhmi vialte hna driver kei DR kha cu driver tinak si ee ka ti. DR nan timi doctor nan timi hi kei cu cawnnak lei si loin heavenly driver ka sinak a dik ko tiah ka ti hna i Laimi phungchim le bang cu doctor hi kan tam chin lengmang i doctor hrim hi ka ṭih zong phun tuk ah khin a cang cang atu hrawng lengmang cun i kai chim duhmi cu title ah khan Laimi cu kan thi. Senior pastor ti cun senior min hmanh kha thi bak kan i tim. A title bak ah khan Bawipa nih zeitluk in a ka hman hman lo tinak nakin title an min ah khan tahchunhnak a phun dang vun ruat hlah law president tinak kha thih ngam bak in an i cuh ko lai. Mah kha title cun si. Secretary hei ti, women chairperson hei ti bantuk, women secretary a min a title bak ah khan a thi hnikmi mite nau phun kan si. Thazaang pek kan duhmi hna cu na muisam, na pumrua, na hmet ngan, na yawng, na background nak nakin a biapimi le na title nak zong a biapimi cu zeidah na tuah tinak zong in a biapimi cu na awngmin maw, na tuahmi ah hin awngmin hmuh na ngei maw? Are you a successful person? a awngmi mi nu mi pa na si maw ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duhmi si. Lo kan thlawh zongah kan awngmi na cun a dih ko. Hmunthur kan phiah zongah kan awngmi na cun a dih ko. Nupi kan ṭhit va kan ngei zongah kan awngmi na si siah cun kan family a tluan i kan awngmi si cun zei paoh na tuah na awngmin paohpaoh a si siah cun awngmin hmuhtu hi a rak biapi deuh ti hi tuzan ah biahmaisa hrawmh kan duhmi hna si. Rawldawr nganpi na tuah lai na awngmin lo ahcun zeihmanh sullam a nei hlei lo. Na rian kha thil fate si lai nain na awngmin ahcun mah kha awngmin hmuh kha bawa ah a biapi bakmi si. Cucaah cun tuzan i hrawmh kan duhmi hna cu three important keys in life for success. Awngmin hmuh na ngeih khawh nakhnga ding ca tawhfung pathum te ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Ei lukter lei nihnak na rel si ahcun Jesuh le zultu pawl an i zul kha hna i cu an i zulh kha hna nak ah hin minung tampi nih zulh dawh an si. Cu minung tampi nih an zulh hna lio ahcun Jesuh nih ralrinnak a pekmi hna cu Luk dal 12 caang khatnak na rel si ahcun a zultu pawl kha mi tampi nih an hun zulh hna i an kechiahnak hmanh ting lo tiang an vung tam tuk lio ah khan a zultu pawl kha hi khan mipi khi va tampi dawh khi si. Mipi tampi dawh si. Mah lak ah khan a zultu pawl kha anmah te lawng kha bia van ruah hna i ka zultu vialte hna ralrin ding pakhat pek kan duhmi hna cu Farasi pawl hi i ralring hna u ti. Cu Farasi pawl i ralring hna u ti ka duhmi cu chungthu lengnal nun kha a si e tiah ti. Hallelujah. Chungthu lengnal nun ti cu nan theih ko rua ti ka ruah. A chung a thu a leng a nalmi kha chungthu lengnal ti cu si. I tahchunhnak proverb phungthluk bantuk a si. Kan zate cun kan chung cu a thiang lo i nan hngalh bantuk kan eimi vialte cu kan chungah cun a thu dih ko kha kha a chim duhmi si lo nun kong kha chim duhmi si. Mi hmai ah fel ngai tein um i mah te lawng umnak kan fel hleng lo kha a chim duhmi cu si. Kei zong kan zoh nain nan zate nan i dawh dih mi nan ei mi maw an thlen hna maw nan umnak yaki hi maw ṭha maw kan zoh nain nan i dawh tuk cun a piangthar mi zong nan lo fawn. Nan zaten piangthar dih law khi ka lawhter ka mit ah khin mu nan i dawh dih cun Pathian a ṭih tukmi zong nan lo. Asinain cucu keimah mithmuh ah a si. A si zong a si kho men, si lo zong a si lo kho men. You know the fact, nangmah lawng nih khan fact cu na theih. Kei kan zohnak ah cun nai dawh tuk, Pathian a ṭih tukmi zong na lo. Zan pahra le cheu i pumhnak ah rak rat teumao hi a har bak mi si. Pathian hi rak daw tuk lo a lo, Pathian hi ṭih tuk lo a lo, sihmanhsehlaw cucu keimah mithmuh ah si. Pathian na dawt taktak le na ṭih taktak le ṭih tak lo tu cu nangmah te lawng na umnak le mi nih an in hmuh lonak in na nun tu kha Pathian nih kei u rak saih deuhmi si. Hallelujah. A cheu cu hla kan sa kan ren lai lo tuk vanzai an fanu fapa ruatnak ching a chen a chet a chet kan hung ṭin cang ah cun makhala vialte kan philh dih. Kan duhmi paoh kan ei, kan duhnak hmun paoh ah kan kal. A chingkawng kan hmuhmi kha a pi in a hmangmi tampi zong um khawh si. Khakha chungthu lengna timi cu si. Jesuh nih a zultu pawl kha thazaang a pekmi hna le ralrinnak a pekmi hna cu Farasi pawl kha i ralring hna u. Farasi pawl thilnu kha i ralring hna u. Cu Farasi pawl thilnu cu chungthu lengnal sinak kha si tiah a ti. Khan a vun pe thluahmah i caang nganak a vung phak tikah sihmanhsehlaw biatak kan chimh hna, ṭih awk taktak a simi cu amah Pathian kha ṭih awk a si ee ti. Vawlei cung kan nun chungah ṭih ding tampi a um in na ruah ko lai nain ṭih awk taktak cu Pathian amah lawnglawng a si ee ti. Cucaah the first key for success in life cu zei si ti cun na bo ah i awngmin hmuh na ngeih khawh nakhnga ding i tawhfung pakhat cu whom to fear. If you know whom to fear. Ho hi dah ka ṭih awk si ti kha na hngalh a si siah cun na bo ah hin awngmin hmuh na ngei ko lai ti hi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Na bo ah hin ṭih ding tampi na ngei ko lai. A caan ahcun siangchia kan si cun kan siate kan ṭih hna. Pastor kan ngeih cun kan pastor kan ṭih hna. Nu le pa sin kan um ahcun kan nu le kan pa kan ṭih hna. Rianṭuannak hmun ahcun kan boss te le kan tathe te kan ṭih hna. Sihmanhsehlaw cu vialte cu amah le mi ah data a lei in ṭih awk tete le upat awk tete an um ve ko nain awk cu Pathian a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah law Pathian a ṭih bakmi fanu fapa na si siah cun na awng min hrimhrim. Hallelujah. Hallelujah. Na mui le zei rian le na ṭuan le zei na tuah le na background nak nakin Pathian a ṭihmi fanu fapa na si bak siah cun na bo ah hin awngmin hmuh na ngei ko lai. Pathian ṭih hi awngmin hmuh kan ngeih khawh nakhnga ding ca i tawhfung pakhat a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Solomon nih phungthluk bia zong a chim i cun phungchimtu zong a chimmi cu Pathian ṭih cu fimnak vialte a hram thawk a si a ti. Pathian ṭih cu zeizong vialte a hram a si a ti. Cucaah cun Pathian a ṭihmi fanu, Pathian a ṭihmi fapa na si bak a si siah cun makha bakha awngmin hmuh i a tawhfung pakhatnak bik si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian ṭih cu zei khi dah si tiah cun phungthluk bia nih a timi cu Pathian ṭih cu sualnak hrial khi a si ee ti. Pathian ṭih cu cakei na ṭih siah cun cakei kan ṭihmi le Pathian kan ṭihmi kha ai lo lo. Sihmanhsehlaw Pathian na ṭih si ahcun amah Pathian cakei cu na ṭih caah amah cakei kha na hrial lai. Sihmanhsehlaw Pathian na ṭih si ahcun amah Pathian kha na hrial lai lo. Pathian na ṭih si ahcun sualnak tu kha na hrial lai. Cu sualnak a hrialmi Pathian a ṭih bakmi chun ah Pathian a ṭih i zan ah Pathian a ṭih bakmi fanu fapa na si si ahcun na awngmin hrimhrim lai. Bawipa biakam a si. Hallelujah. Hallelujah. A tanglei ah cu Pathian kan ṭih lainak a ruang tlawmpal tein kan van hrawmh ta hna lai. Cu Pathian kan ṭih lainak a ruang tampi lak i a ruang pakhatnak cu caang linak kha van zoh hmanh law Jesuh nih ka hawile hna zeidang vialte hi ṭih hlah u. Pum a that khotu hi ṭih hlah u. Cunak cha cun pum an thah dih hnuah kha hna nih khan zeihmanh an tuah kho lo ee ti. Pathian minung hna nih hin i kan pum tlamtling tein a kan sertu, dawh tein khua a kan saktertu, hawi lakah a kan tlonlentertu, mitkhua a kan hmuhtertu, kutke zeizong vialte kan pum takpum tling tein thluachuah a kan petu kan Pathian a si. Hallelujah. Hallelujah. Ka kut ka ke ka zeizong vialte dam tein a ka chiatu ka Pathian hi ka upat i ka ṭih bak awk a si ti tu hi cu nan fiang ahcun a sunglawi taktak mi si Pathian minung hna. Mibang lo kong nan ruat bal hna maw? Mitkhua hmu bal lomi, mitkhua hmu lomi hna nan ruat bal hna maw? Vawleicung i tahchunh awk tampi a ummi lakah Australia i thawngṭha chimtu pa te kha tahchunhnak ka vun lak seh cun Australia i atu i Nick kha Pathian nih a hman tuk i a ban a ngei lo, ke a ngei lomi pa te kha a konglam nan za tein YouTube zong in nan ngeih ko lai ti ka zumh i sianginn kai ka ah hin amah le mah lawng hi nun a rak puam lo. A nu le pa zong hi bantuk fa ngeih hi an ti poi tuk an chiah ve. A ke pahnih a bul, a ban ban hnih a bul. Sinain Pathian nih lam a hruai lengmang i a hai ṭawl tikah ani cu ram ṭhangcho an si tikah a taihnak tu kha a te khan an chiah piak i tin a hai ṭawl. Zeitin dik ingta hna va kal zeitin ai khut kha cu a te sei va chim ah khan cun hi tit vansang a si khate khan a chuak. Nun man ngei lo taktak ding ah ruat nain Pathian ai rak hmuhchuah ve sual i vawlei cung i phungchim sawm i ai manh lo cem panga lakah pakhat ai tel. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Pathian minung hna kut le ke ngeih lo zeitluk in a va har lai. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i kannih Laimi lak hoi na cun kut ke ngei lo le mi bang lo hi kan tlawm te kan um lo ti tluk awk si. Hi tluk i Pathian a ṭhat ning kan nu le kan pa nih an kan pawi le an kan cawn kan ah hin lo lam ah hrinmi tampi kan um. Atu cu nannih cu nan ṭhangcho cang i nan nu le nan pa lai lei ummi vialte hna kha lai le lo thlo khi saṭil nakin a sang deuh vakmi ramlak ah a tlong lengmi nu le pa fale lawngte kan si. Sinain kan vung chuah tikah kan vei i dawh khawh ning, kan ṭhawn khawh ning, kan dam khawh ning Pathian bak a si. Cucaah cun hi ka pum tlamtling tein a ka ser i khuaceu a ka hmuhter i dam tuk in a ka chiatu Pathian ṭih lo le dawt loin kan um lo awk a ṭha lomi Pathian a si. Voikhat cu Thailand i thawngṭha chim ka kal hmasa bik ah hin international conference ah hin Pathian a ṭha i international conference ah hin voi nga phung ka chim cu amah ngai. India voi khat, Thailand ah voi khat, Philippines ah voi khat, America ah voi khat, cun sorry Thailand ah voi hnih si. International conference pakhan voi nga speaker ka ṭuan. A cu keimah riru i international ram 20 ram 30 i tonnak bak han ko voi nga thawngtha ka chim cu. Mirang holh zong ka thiam lo nan ka chim hnga dingmi kha ready tein cun ka tuah ve te. Sermon pakhat kan ti cu ka sersiam ve te, ka lum ve te, ka ṭial chat te mah kha hnu khan ka di. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭhat ning kong tete ka khan bia ka si zeidang si loin vanlawng kai cit i Thailand ka zuan hmasa bik na cu Thailand vanlawng cung cun ka ka ṭhu i tang khuate lei kan ti cu thlalangawng awng kam khan ka ṭhu cu khuacuanh nih ka duh tuk i van si ko ti ka ti. Vanlawng voi khat nak cu cu a nuam a ṭih zong khi ka ṭih, a nuamh zong khi ka van i van si ko ee. Ma cu vawlei ka vun zoh pah cun kan khua nak ka mitthlam ah va cu kei thul cu keimah hi khuafa te chuakmi ka si, ai ve ka si, inn 40 lawng kan si, inn 40 lawng kan si. Keimah zong hi caw a khalmi cowboy ka si, caw cawngmi ka thiammi lakah ka thiammi hi rangcit ka thiam. Rangcit cu cu ka thiam ngaite. Rangcit hi ka thiam cemmi khi si. Lai lei ṭhangmi kan cu zeihmanh thiammi kan nei lo. Cu vanlawng kai vun cit cun ka vun zoh i inn tete an mawṭaw tete khi mu tein ka vun hmun e ma khi ma kan i cuhmi kha si kha. Inn tete khi ka hmu e ma khi inn tete khi kan hei eng tawn cu ka pe khat nak en pe hnih nak en kan timi khi van cun a va bi ve cu cu a tlak tung lo tinak khi ka va fiang i van khin khua ka cawn cawnmi tampi ka ngei. Ma cu tlawmpal ah cun nungak pahnih khan vun i chok i a chui le changreu in kan phawt nik cu e ai se hoi in ma cu cu kei cu phaisa ngei lomi ka si tikah khan phaisa pek a si si ahcun Bangkok ah ka ei te lai. Cun a herh lo hoi nai phaisa khuai ding kha cu si kho bak lo ka ti. Kei hi rawl ei lo in um kho tukmi ka si. Ka bu ah hin a biapi lo cem i ka chiahmi cu rawl ei hi si. Rawl lo khan ti he saupi um khomi ka si. Rawl ulh kha cu si lo maw? Eh, chang le nungak pahnih nih khan chang le pawng huk le a chui khan man phaw te ka zoh i free ma si maw, man pek na si ti kha cuti te khan ka zoh. Pek cun pe bak lo, asinain hngalh lo tuk kan ti cu khoika nak hin seh hoi nak hin a pek nak um hnga maw ti tiang ka ka ruat. A voi khat nak kawl rong kan ti cu free si ko ti kha ka van ruat i ka pawng khan cabuai khan thlak ka zoh ning khan ka thlak ve. Kei mit pali a ngeimi ka si. Zeitik hmanh ah vawlei cung khual ka tlawn ah hin kai chuah sual hna tlawmte. A ruang cu ka hngal lo nain ka hmai ka kalmi hi ka zoh nain ṭha ding ka zoh na an tuah ding ka tuah, zeitik hmanh ah kai chuah sual. Vanlawng te hna kai cit ah hin luggage va laknak te hna kha a caan ah cun a fawi lo cu mu. Khoika dah kal si ti kha mah te kha zeidah kai chingchiah ka pawng a ṭhumi angki sen maw chingchiah fawi mak kha kai chingchiah ka dawi peng e. Amah sinah khan ka thil hi ka fawi ting ka lak ko hman lo ahcun fim pa eh li khan kal hei ti bantuk toilet kal ti zong khan ka zoh hna i ka hmai kal mi kha saya kai sal kai sal zei ti hmanh ah hmual ka pho bal lo. Khan a chui cu kai van lak i ka van ei i a ka lanh tak. A lan ko khi ka ti. Thla ka cam i Bawipa, van ka kai zongah ti le rawl he na ka dawi. Vawlei khoika ka kalnak kip ah ti le rawl he na ka dawi, kai lawm tuk ka ti. A chui le pawng hmuk te kai ahcun ka mitthli te kha tla thliah kai lawm. Zeiruangah dah pawng hmuk pakhat le a chui pakhat nih cun a ka lawmhter tiah cun ka bo ah kha ka philh lo caah a si. Kei cu cathiam zong ka si lo, misang zong ka si lo. Lai lei i cawkhal, rangkhal te vanlawng kai cit i international conference i speaker ka va ṭuan lai ka ruah tikah khan ka ceh bak lo, ka ṭap kho bak lo. Pathian minung hna voi tampi kan i lawmh tawn lonak cu eh ka kut tham cu kut ka ngeih tham cu an ngeih cio ko cu ta, kut ngeih cu phung si. Oh, ka mit tham cu Keimah lawng mit ka ngeih thung an ngeih cio ko cu ta kan ti. Mit ngeih le kut ke tlamtlin le ngandam hi a phung ah kan ruah ca khan kan khuai caan ah kan ruah ca a kan petu pa cungah kan rak i lawm hrim a poi taktak mi si. Voi tampi sualphuan thlacam ka ngei i cu sualphuan thlacam ka ngeihnak i ka ngeih peng lengmang mi cu Bawipa kan lawmh ding tawk in kan lawmh lomi le kai lawmh ding tawk i kai lawmh lomi ka ngaithiam. Keimah le keimah ka hngalhter mah hngal lo ka si Bawipa ka ngaithiam ti thla ka cam tam chan ka si. Pathian minung hna Pathian hi rak ṭih bak awk si. Kan ṭih lai nak a ruang cu a kan dawt tuk i takpum tlamtling te he khuaceu a kan hmuhter damnak kan petu Pathian a si caah rak ṭih lo awk le rak upat lo awk a ṭha lo ti pakhatnak ah kan ṭih lai nak van chim ka duhmi si. A tanglei ah A pahnihnak ah Jesuh nih tette khan mi cu kan pum ca lawng si lo ti cang cang nak ah kan pum le kan nunnak vialte kan pum a rawh i an kan thah dih hnuah kan nunnak kan thlarau vankainak nawl le hell thlahnak nawl a ngeitu Pathian a si caah Pathian hi kan ṭih awk a si ti hallelujah vawlei kan nun chungah thluachuah vialte a kan pek pinah kan thih hnu vantung le kan thlarau nunnak vialte cung nawl ngeitu Pathian a si caah Pathian hi cu rak ṭih lo awk a ṭha hrimhrim lo mi si. Nihin ah hin kai lawmh cemmi cu kei zong ka ngakchia tein ka piantharmi hi kai lawmh cemmi si. Nun man a ngei tukmi pa kai ruat keimah hi. Zeiruang dah nun man a ngei tukmi pa kai ruat te cun zei ka ngeih caah a si lo, zei ka ti caah si lo, zungzal nunnak Jesuh ka ngeih ve caah hin nun man ka ngei tuk. Kei cu tuan te ka thih zongah amen, sau ka nun zong si le amen, atu nun rawl thaw ka ei ti lo zongah amen, ka dam ti lo zongah kai cenat ka bo ah hi ayan cenat te ka lung a tling tuk. Ka lung kai tlinh tuk nak a ruang cu zeidang ruang a si lo Jesuh ka ngei zungzal nunnak ka ngeih ve caah a si. Hallelujah. Cucaah cun tuzan ah hin zungzal nunnak na ngeih bak kha i fiang ve lo zungzal nunnak ngei ve lo na di hi a liam zungzal lai phunzainak caan na ngei lai lo. Jesuh nih Pathian nan ṭih awk a sinak a ruang tampi lak a ruang pahnihnak cu kan thih hnu i kan thlarau hell thlaknak nawl le van kaiternak nawl a ngeitu Pathian a si caah Pathian hi nan ṭih hrimhrim awk a si tiah a ti. Cucu Pathian kan ṭih hrim awk a sinak a ruang pahnihnak van chim ka duhmi si. A pathumnak ah van chim ka duhmi cu caang thumnak ah cucaah zei vialte mui lak in nan chimmi kha ceu lak ah phuangtu le a thli tein nan chim nan i ceihmi vialte kha zapi lakah a thanhtu Pathian a si e ti a sullam cu zeizong vialte a thei dihtu minung nih hin thil thlithup kan ngei dih. Tahchunhnak ka chim siah cun kan nu le keimah kong ka chim siah cun kan nu nih a chim tawnmi cu kan pa cu a zia ka theih dih a ti. Kan pa cu zia ka theih dih kum 20 kan um cang han cu kan pa sining cu keimah nih pei ka theih bik cu si cu tiah a ti. Kan nu nih a ruah ning ahcun ka kong he ka theih dih tiah a ruah. Asinain a ka theih lomi tampi um kho ko. A ruang cu zei vial lawng dah ka theihter te cun theih khunh ka pekmi lawng kha a theih i theih khunh ka pek lomi cu a thei lai lo. Amah zong nih hin kan pa nih a ka theih dih rua te a ruah lai i zeitiang lawng dah ka theih te cun theih khunh a ka piawhmi lawng ka theih i theih khunh a ka piawh lomi khaan chungah khan cun a thinlung khaan chungah ka thei kho lo. Sinain kan nunnak vialte a tap ti tu cu Pathian lawnglawng nih hin zeizong vialte a theih khawh. Nu le va a simi hmanh kan i theih khawh dih lo lio caan ah a kan thei kho dihtu cu kan Pathian a si. A min thangṭhan ko seh. Cucaah cun zan i na chimmi, nangmah te lawng na umnak na tuahmi, nangmah te lawng na umnak na ruahmi vialte a thei dihtu Pathian a si caah Pathian hi cu rak ṭih lo aw a ṭha lomi a si. Pathian ṭih law hlawhtlinnak na ngei ko lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian hi ṭih ding bak a si a ruang cu a caah thil thuthup a um lo, hmun thlithup a um lo, khuamui zong a um lo, zeizong vialte a kan hmuh, a kan theih dih caah Pathian cu rak ṭih bak awk a si. Kan pum thluachuah a kan petu, kan pum cungah nawl ngeitu Pathian a si. Na mit hi zeitik paoh ah Pathian nan lak khawh. Ka mit hi zeitik paoh ah Pathian nih a ka lak khawh. Kan pum cung nawl ngeitu amah Pathian a si. Ṭih lo awk a ṭha lo. Kan thlarau cungah nawl ngeitu a si caah Pathian hi ṭih lo awk a ṭha lo. A donghnak a pathum a palinak Pathian kan ṭih lainak a ruang cu Pathian cu kan nun chung vialte thluachuah he lam a kan hruaitu Pathian a si caah ṭih lo awk hrimhrim a ṭha lo. Hallelujah. Hallelujah. Hi Macau na na rak rat khawh le sunglawi tukin kedan ṭha ṭha nan i denh, bawngbi ṭha ṭha nan i hruk, bag ṭha ṭha nan i bei. Mi hi kan i chuahpimi thluachuah an si ṭung hna lo fanu le fapa vialte hna. Lailei nan umnak kha nan mitthlam ah a cuang tawn te maw? Na ngakchiat lio kha nan mitthlam ah a cuang maw? Nan ngakchiat lio nan rak eimi kha nan philh maw? Falam peng le Hakha peng cu kan i thei dih. Kan eimi zong ai khat. Laitlang i ei a chia pawl cem hi nanmah Falam peng le Hakha peng hi kan si. Kan ei chia ngai. Kan nu le kan pa ei chia tein ṭhangmi lawng te kan kan i khat. Nan ngakchiat lio nan bo te khan na philh maw? Sihmanhsehlaw Bawipa ṭha i hika na phak lai hi na rak suaisammi ma si? Na nu le na pa maw meeting an rak tuah i hika ra ding hin an rak in hrin. Pathian khuakhannak lawng Pathian nih hin kan nun ah hin khuaruahhar thil hi a thap thap in a tuah i hi pin hin tuah ding tam tuk ai chiah rih. Hallelujah. Atu hi a thok lawnglawng si. Hi pin thluachuah tampi pek an duh rih. Awngmin hmuh tampi pek an duh rih. Cu awngmin hmuh an pek duhmi an pek khawhnak hnga ding cang amah hi na ṭih na upat a hau ti hi tawhfung pakhatnak ah Pathian ṭih hi whom to fear. Pathian hi ṭih awk a si ti na hngalh a si ahcun na bo ah hin awngmin hmuh na ngei ko lai ti hi a pakhatnak ah tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si.